Tlaps ta sna'a. Was suchst denn? Ja, die Ausstecher such ich für meine Platzerl. Ich hab en Tag schon fertig und find die scheiß Ausstecher net. Ja, warum fragst dann net einfach? Die? Ha, als wenn du das wissetst. In der Speis sind's. Blaue Box, rechts oben. Ja, sicher? Sicher, weil da hab ich's letzt zuerst hingeraumt. Ja, da. Also, ich find da nix. Wahrscheinlich hast du's wieder irgendwo hingeraumt und weißt es nimmer. Gib's doch einfach zu. Oh. Ha? So, und was ist denn auch das? Das ist doch net blau. Das ist türkis. Ja, was ist denn das? Sag einmal, das gibt's doch gar net. Wo sind denn die ganzen Plätzerl hingekommen? Also, ich hab alles leer. Ich hab doch mindestens. Du, sag einmal, hast du irgendeine Idee, wo unsere Platzerl hingekommen sind? Die Platzerl? Ja, die Platzerl. Acht Blecher hab ich gebacken und ich hab mir gedacht, die klangen locker bis Silvester und jetzt ist alles leer. Okay, alles weg? Stell dir vor, alles weg. Und du hast nicht zufällig irgendeine Idee, wo die hingekommen sind? Ich? Wie kommst du jetzt auf das? Reine Intuition. Ich bind hier jetzt die Barbie. Das möcht ich sehen, wie die kommt. Oh, Manders! Hey, servus. Servus. Ich sag euch was, ey. Die Blutsfresserei in der Vorweihnachtszeit da. Ey, ich hab jetzt schon 4 Kilo zugenommen. Jetzt hab ich zu meiner Alten gesagt, ohne Schmarrn, sie sollt aufhören mit dem Platzerlbacken. Und das macht die einfach so mit? Ja, was heißt einfach so? Sie hat mir natürlich einen Deal vorgeschlagen. Deal. Sie backt keine Platzerl mehr, dafür darf ich kein Bier mehr trinken. Oh. Respekt. Und das hältst du durch, oder wie? Gestern kein Alkohol getrunken. Nix. Kein Bier? Na, sauber. Unter null. Ja, und heut? Unter null. Ja, heut macht's Kokosmakrone. Ja. Daher gleich mal so ein Weihnachtsbier, bitte. Bayern Comedy wird unterstützt durch die Bogátý Landbrauerei Schönrath.